Shri Jefferson G Mominara saksa Progressive Farmer South Garo Hills-oni ong·a. Ua Baghmara C&RD Block-ni kilometer 30mang chel·ao donggipa mingsinggipa Emangre songoni ong·a. Hai an·ching uni bagan barirangni gimin agananiko knangskana. Angni bimung Jefferson G Momin ong·a. Anga Emangre songo A·chik gapgipa ong·a. Da·alo angni janggi tangani dingtangani chanchianiara anga bagan barirangko dake, guerangko ge·e, aro gueo gulmurisrangko ge·e, anga an·tangni janggi tangani miksonganiko tangdoatna gita anga dakaha. Da·o dipet angni janggi tangani on·tisa dingtangaha aro dedrangko haldumitanganio, nama haldumitanganio dakna gita anga man·aha. Aro una agreba, da·alo angni janggi tangani mikkangchi anga maikai tangdobatgen aro maikai nambatgen. Unon anga ia angni bagano anga ka·donga, maina anga ia gulmuris jonikora bilsio chingade ritesa aro uko salo rame grankosa palenga. Kg kwintal 2-rang man·enga. Uko kg prakko anga 300 ka·e palatna man·enga. Indake janggi tangani aro indake nokdangko rikanio ia angni dakaniara songsarko de·doani gitaba ong·a aro songsarna dake mesokani gitaba ong·a aro bang·a manderangan da·o ia gulmurisrangko ge·emin an·tangtangni dekosako aldumitangpaenga. Uni gimin angni miksonganiara angnasan ong·ja, indiba songni nokni manderangnaba dakmesokani gita ong·a. Da·o dipet anga gulmurisko 15,000 pangrangna bate ge·aha. Aro iani ge·anichi anga mikkangchi maikai nama gadango janggi tangsona man·gen ine anga namen ka·dongsoenga. Iakosan anga agana, mitela. Jefferson G Mominara dingtang dingtang daka rikani, mongsongbate sol·a repani, tarie til·ongani aro nitoani aro bagan barirangko dake cha·anirangni giminba ua songtangni me·apa skarangna aro songni nokni manderangna agan skie on·na changbegipa mandeba ong·achim.